Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ сарӕзта сӕрмагонд басгӕрст ӕнахъом лӕппуйы ӕгъатырдзинады фӕдыл куыйты рдӕм. Социалон хызӕгты апарахат 12-аздзыд лӕппу хъӕбысӕйхӕцӕг куыйты кӕм ардауы хуымӕтӕг куыйтыл, ахӕм ӕрмӕг. Барадхъахъхъӕнджытӕ аргъ скӕндзысты ӕнахъом ӕвӕгӕсӕг сывӕллӕтты уагхӕлдты фӕдыл профилактикон органты куыст куыд цӕуы, уымӕн. Ӕппынфӕстаг, уагхӕлдтӕ куы рабӕрӕг уой, уӕд слестгӕнӕн органтӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕм рахиздзысты. Вы одна из последних инстанций, кроме судебной, да, которая восстанавливает или способная восстановить права граждан и защитить в том числе и правопорядок в нашей республике. Уважаемые коллеги, эффективность деятельности прокуратуры складывается из компетентной, ответственной работы каждого сотрудника и всех звеньев вашей системы совместно или во взаимодействии с другими структурами, в том числе органами исполнительной власти на всех уровнях.